boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djasabra dia nuebe di mei di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin Minister di Hustisia señor Quincy Girigorie, kende lo duna un relato for di punto di bista di mantenshon di órden públiko i tambe nos tin señor Waldimir Kleinmoedig, kende ta direktor interino enkargá ku enseñansa. Pero tambe ta kompañá nos señora Lisette Sambo Velder, kende ta e direktora enkargá ku kultura i deporte. I mesora nos ta pasa palabra pa señor Quincy Girigorie, Minister di Hustisia. Señor Minister. Felis dia na komunidat di Kòrsou. Un felis wikènt ainda. Na promé lugá mi ke bai bèk i splika ku despues di un periodo di kasi shete siman kaminda henter nos komunidat ta mantené nan mes na reglanan di lockdown, no tabatin indikashon médiko pa asina i nos por keda mantené komunidat den e situashon ei. Komo tal, mas tantu tempu dura, mas difísil e situashon ta bira, mas difísil no solamente pa hende komprondé, pero a base di bo derechinan tambe básiko i fundamental Pa bo por move liber, nos a opta pa bo bai den un siguiente fase di e atendementu ku e krisis di Covid. Pa e motibu ei ayera tabata e dia ku nos a laga lòs na reglanan di plachi di dia, nos a mantené simplemente e toke de keda djanochi i nos a permití hendenan por move liber riba kaya, poniendo asina e responsabilidat primario bèk den man di komunidat riba doinan di negoshi, pa asina nan por sigui mantené nan mes sin e reglanan di distansia sosial. Pero e regla prinsipal di ultimo simannan di keda kas, nos a lag'é lòs. Mi tin ku bisa ku ta hopi lamentabel nota kiko tabata e konsekuensia. Si mi por duna un bista di e relato di kuerpo polisial unda mi ta hasi esaki un tiki detayá pa komunidat por mira i komprondé ayera, dus mi ta bai ta hopi spesífiko un rato asini. Samenscholing na Reiki Snack. Samenscholing na Bugs Bunny. Samenscholing na snack dilanti di ABC Opleiding. Samenscholing na Santa Maria Food Center. Samenscholing na Mambo Beach. Samenscholing atrobe na Santa Maria Food Center. Reiki Snack. Snack seka di Napa. Toko Kent U Zelf. Etc. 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 Heineken Snack na Caracas Byweg mester a wòrdu será dos bia. Despues ku el a wòrdu será dos bia despues di ocho or djanochi hendenan a disidí ku nan ta bai otro banda di kaminda bai sinta bebe tòg. E komportashon aki mi tin ku splika ta simplemente inaseptabel. Ta hopi lamentabel tambe ku mi tin ku tuma nota ku por ehèmpel botikanan ku promé ku e periodo aki tabata mantené nan mes reglanan di distansia sosial a pone plexiglas pa nan trahadónan por protehá nan mes. Pone tapenan abou pa mantené distansia sosial. Diripiente ayer durante dia a kita esakinan, permitiendo hende bai bèk den e situashon promé ku e periodo aki. Mi ke rekordá nos komunidat ku nos a bai over den un siguiente fase di atendementu ku e krísis di korona. E krísis di korona no a pasa. Te ainda nos ta den un situashon di krísis. Nos a prepará nos mes pa den kuadro di seguridat permití nos komunidat mas libertat. Awor, esaki no ta nifiká ku nos ta bai bèk lockdown kompleto. Dikon? Pasobra esaki ta nifiká ku bo ta bai straf henter un komunidat ku a komportá su mes korektamente durante shete siman largu pa hinka nan den e situashon bèk. Esei no ta e deseo di gobièrnu di Kòrsou. Mi tin ku bisa si, ku si e situashon sigui for di man, lo bo tin ku yega nan bèk, siendo, mi ta ripití atrobe, no ta esaki ta loke gobièrnu di Kòrsou ke. E konsekuensianan di un lockdown asina aki ta enorme, i no konsekuensianan direkto pa salud di hende so, pero konsekuensianan mas largu tambe pa loke ta e realidat sosioekonómiko di nos pais i hendenan ku tin ku sali kaya pa nan gana nan pan di kada dia. Splikando tur esaki, mi tin ku informá ku entrante awe, Kuerpo polisial huntu ku meo i tambe GMN ta bai kontrolá hopi dirigí hendenan ku no ta mantené nan mes den reglanan di distansia sosial ku a wòrdu anunsiá i ku entrante ayera mester mantené nos mes dje. Esei ta nifiká ku lokalidatnan kaminda tin aglomerashon di hende lo wòrdu será. Esei ta konta pa tantu snèknan komo supermarket, komo botika, komo tur kaminda ku no ta mantené nan mes den regla di distansia sosial, esta, dos meter di distansia entre hende i tambe aglomerashon mas ku 25 persona será na e lokalidatnan aki. Mi ke mantené anunsio aki kòrtiku i te aki nos a opta ku nos e atendé na esnan ku ta faya i no ku henter komunidat, pasobra ta asina ku si bo ta faya ku e reglanan aki bo mester sinti e konsekuensia den bo saku. Entonces entrante awe nos ta ban nos ta ban konsentrá hopi dirigí riba lokalidatnan ku no ta mantené nan mes den reglanan di distansia sosial i ta bai sera nan. Mi ta konfia ku e anunsio aki tambe hendenan por. Adaptá nan komportashon i ku lo ta nesesario pa sera ménos posibel. Sinembargo, esaki lo sosodé entrante awe pa asina protehá henter nos komunidat general. Mi ke sera ku e mensahe, Shonnan, mi ta hopi konsiente ku durante shete siman nos tur tabata den situashon di sierto krísis i di sierto preshon. Pero esei no ta nifiká ku diripiente den un dia nos tin ku disidí sali kaya bebe pa loko. E kantidat di aksidentenan di outo tabata remarkabel ayera i e kantidat di hendenan tambe ku a disidí bai bebe ku no ta un nesesidat di promera klase tabata remarkabel kousando asta aksidentenan riba kaya. Por fabor, nos no a sali for di krísis, na nos komportá nos mes, no ta protekshon di nos mes, pero pa protekshon di nos ko-siudadano. Danki. Danki Minister di Husticia señor Quincy Girigorie y nos ta pasa palabra mesora pa señor Waldimir Kleinmoedig kende lo bay duna un recuento y comparti informacion cu nos for di punto di bista di e sector di educacion enseñansa. Señor Waldimir. Danki señor Figueroa. Pueblo, bon dia y danki pa e oportunidad un bia mas pa nos por informa boso di e progreso pa cu enseñansa. Mi ta cuminsa na indica cu tur candidato di examen mester tin e oportunidad pa caba nan estudio, considerando cu e candidatonan cu ta den grupo di examen siguiente aña escolar no ta na e mesun scol, nan ta cuminsa sigui nan carera akadémiko na un otro skol òf nan mester por haña oportunidat di solisitá basá riba nan diploma ku nan ta alkansá na final di e aña eskolar akinan. Pues, ta p'esei nos ta duna oportunidat na tur kandidato di eksamen pa asina terminá nan aña di eksamen, nan aña akadémiko aktual. For di diesocho di mei E aktividatnan pa kandidatonan di klas kandidatonan di klas di eksamen pa terminá nan estudio ta kuminsá a base di rooster di e skol òf e instituto di estudio ku a e organisashon lo komuniká ku e alumno, studiante òf mayor. Pues e skolnan mes lo komuniká ku alumno, studiante kon nan rooster ta bai ta pa e periodo ku ta bini. Pa nos ta mas spesífiko ta trata aki di tur e klasnan di eksamen, vwo 6, havo 5, vsbo 4 i tambe e afsluitingsjaar, asina nan yama afsluitingsjaar di sbo ku ta klas kuater di nivel kuater, klas tres di nivel tres, klas dos di nivel dos i nivel unu naturalmente. Pues, importante pa nos konsiderá esaki, esaki ta e gruponan spesífiko ku lo kuminsá for di diesocho di mei. E skolnan ta bai habri na un manera responsabel bou di e forma normal, e normal nobo. Ya kaba tur direktivanan di skol a risibí e liñanan nesesario kon pa apliká esaki, ya ku ainda nos ta den krísis Covid 19 manera nos minister a bisa resientemente. Ademas tur e prosesonan di brigada di higiena ta vigente pa skolnan sekundario avansá, voortgezet onderwijs, i secundair beroepsonderwijs. Ta importante pa para ketu na esei. Si un skol òf instituto ta kla pa habri i kuminsá, e mester registrá via di registrashon oudim at gmail dot com òf via telefòn 738 03 62 pa inspekshon di higiena pa kontrolá i lo por kontrolá denter di 24 ora. Bo ta haña bo reakshon meskos ku e proseso ta den e kuadro preeskolar. Bo ta haña bo reakshon denter di 24 ora, ora e skol apliká pa esaki i ora kontrolá i si ta kumpli ku tur kriteria, anto ta haña aprobashon pa dal bai. Una bes tin aprobashon pues, Konforme e rooster desaroyá ta kuminsá. Konforme e sirkulario di dia nuebe di aprel último ku ministerio a saka den direkshon di direktivanan di skol i skolnan, tur skol a haña un eksamenblad òf e eksamenblad sta na kaminda pero si a haña direkshon pa loke ta trata eksamenhandboek pero tambe e plan di tempu ahustá. Pa kompletá i konkluí mi ke indiká pues ku preparashonnan ta kanando pa loke ta trata e gruponan di eksamen. Mañan nos tin, djaluna, nos tin reunion ku tur direktivanan di skol pa evaluá kon ta kanando, pero tambe nos lo sigui dialogá ku tur e partnernan den enseñansa pa asina koordiná, kanalisá na un manera responsabel e reapertura di kada skol. Tur instituto a risibí e liñanan di guia mientrastantu, tantu skolnan privá, skolnan supsidiá dor di gobièrnu, pues tur tin e liña di preparashon. E manera a indiká, tur skol avansá ku gruponan di eksamen a risibí e liña di guia, pero tambe esnan di fundeshi, pues preparashonnan ta kanando. Djaluna awor lo tin e próksimo reunion, direktivanan di skol lo monitoriá e ora e progreso i preparashon. I ta importante menshoná ku e proseso di enseñansa ta sigui di forma digital, anto mi ta enfatisá pa e gruponan no di eksamen. Gruponan di eksamen ta bai inisiá for di diesocho di mei i sigui bai. E gruponan no di eksamen ta kontinuá ku e parti di lèsnan digital. I por último mi ke informá ku e investigashon rondó di kobertura di lèsnan riba distansia ta kontinuá i mi ta pidi koperashon di komunidat, di direktivanan di skol i skolnan pa yena e kuestionario ku a bai rònt di moda ku nos por identifiká kua ta e kasnan, kua ta e alumnonan, studiantenan ku no tin akseso dor di òf konekshon òf un device ku no tin na kas. Dikon esei ta importante? Un reto ku nos ta tin den e krísis aki tabata dato. Dato tabata limitá i komo gobièrnu nos ke haña e dato kinan pa asina nos por definí maneho i asina sòru pa tur tur alumno por kontinuá ku enseñansa si akaso un krísis similar por presentá. Pues e petishon ta pa tur hende koperá ku e yenando e kuestionario kinan dunando nos informashon pa nos por definí kon nos por sòru pa e kobertura ta mas kompletu posibel. Un felis dia pa boso. Danki señor Kleinmoedig y pa comparti informacion cu nos for di punto di bista di cultura y deporte. Nos ta pasa palabra pa señora Lisette Sambo Velder kende ta hunto cu nos aki nanan. Señora. Di mi parti tambe un felis dia na televidentenan. Di mi parti tambe un gratitud inmenso na tur centronan pre-escolar cu ta dunando nan cooperacion pa asina ey e brigada pro higiena por hasi nan trabou, ya kaba nos a duna e permit na kasi 51 sentro ku nan por reanudá nan aktividatnan. Pa loke ta trata awe nos ta bai mas den e parti di edukashon, laga bisa durante di oranan di dia pa muchanan di kuater pa 12 aña. Komo ku a kita e medida di keda bo kas i mayornan ta reanudando nan trabou, mayoria hende tin ku bai hasi esaki, mayornan ta sinti e nesesidat pa laga nan yunan un kaminda ya komo ku no ta tur sentro preeskolar a inisiá tur e trabounan bèk ni enseñansa di fundeshi a reaktivá nan aktividatnan kompleto. Esaki ta trese kuné ku pa mayornan ku ta traha ku no tin alternativa ainda pa buska un solushon pa e pa nan yunan por keda, Gobièrnu di Kòrsou a krea e posibilidat pa máksimo di 250 mucha entre kuater pa 12 aña por bishitá un programa di dia. E programa aki ta kontené elementonan sosial edukativo, edukashon kultural, edukashon di arte, aktividatnan deportivo i di rekreo i ta start pa 13 di mei i ta keda disponibel te na momentu ku Skol di Fundeshi habri su portanan. Riba 21 di mei lo no por tin aktividat pa motibu ku esaki ta un dia liber, dia di Asenshon. Organisashonnan ku ta trahando huntu pa realisá esaki ta, Fundashon Desaroyo i Progreso, Jeugdcentrale Curaçao, JCC, Fundashon Amigunan di Kristu, Fundashon pa Desaroyo Integral pa Mucha, ODIM, Kas di Kultura Kòrsou. Tin tambe un posibilidat pa mayornan pa nan puntra e sentro pre-eskolar ku ya kaba a risibí su aprobashon, si nan tin e posibilidat pa tambe akapará nan yunan di kuater te ku 12 aña. Sektor di kultura i deporte a hasi e sondeo i a haña sa ku tin 11 sentro pre-eskolar ku ta brinda e posibilidat aki na mayornan. Pues, mayornan por yama e sentro pa asina ei e por hasi su pregunta si e yunan di kuater pa 12 aña tambe por keda einan. Pa loke ta trata e programa alternativo di dia ku sektor di kultura i deporte huntu ku su fundashonnan ku ta risibí supsidio a organisá, nos lo bai prepará sinku lokalidat sentral pa akapará e muchanan entre kuater pa 12 aña. E sitionan ku nos lo prepará ta, e skol na Seru Grandi, Fuik i besindario, Sentro Deportivo Kòrsou, Oleander, Jeugdcentrale Curaçao, Landhuis Pannekoek. Akinan e muchanan ta wòrdu keda repartí pa asina ei nan por haña e aktividatnan ku ya mi a menshoná. Un gratitut tambe ta bai na tur e fundashonnan aki ku a uni nan forsa huntu ku sektor di kultura i deporte pa asina ei nos por a realisá e programa bunita aki. Tin dos lokalidat banda di e sinku lokalidatnan prinsipal ku lo bai proveé aktividatnan pa nos muchanan. Esaki ta Teatro Luna Blou i tambe Kinderorden Brakkeput. Pues e programanan aki ta mustra di bira masha interesante pa nos muchanan i lo kontribuí tambe na nan edukashon. Mayornan lo por trese nan yunan for di shetor di mainta i e programa ta terminá pa seis or di atardi. Kon nos ta bai registrá? Mayornan por registrá pa nan yunan bishitá e sentro di e programa di dia na www.gobiernu.cw for di djaluna awor 11 di mei próksimo. E helpdesk ku ya nos a bin ta menshoná ku tambe a operá pa asina ei sentronan por registrá pa haña e bishita di e Brigada Pro Higiena, lo tuma kontakto ku e mayornan pa hasi e intake i tambe pa mayornan por yena un formulario di registrashon. E helpdesk aki mes lo hasi e repartishon di e muchanan riba e diferente lokalidatnan. Kada lider, esaki ta bon pa mayornan ta na altura di dje, kada lider tin un grupo di máksimo ocho mucha. Lidernan tambe mester yena un formulario pa asina ei nos hasi e sondeo di kon a bai e temporada ku a pasa aki ku entre otro nan salú i nan famia. Esakinan tambe por registrá for di djaluna 11 di mei próksimo. E muchanan tambe lo keda repartí den grupo di edat pa asina ei bo no tin un mucha di sinku aña por ehèmpel ku un mucha di 11 aña. Pues e gruponan di edat lo ta, kuater, sinku, seis aña huntu, shete, ocho, nuebe aña huntu i dies, 11, 12 aña huntu. Ta asina ku manera ya mi a bin ta bisa ku sentronan ta keda inspektá pa e Brigada di Higiena. Ta bon pa mi bisa ku e sektor di kultura i deporte ta operá a base di e lei ku yama Kinderopvang Curaçao ku ta bálido for di 97, ku a traspasá tambe pa pais Kòrsou ku un teksto konsolidá manera nos ta bisa ku ta konta pa pais Kòrsou for di 2007. E sentronan ku ayera a haña un aprobashon banda di tur esunnan otro ku nos ya a bin ta duna aprobashon i a risibí un sertifikado pa nan por operá ta, Casa Cuna Villa Maria, De Maatjes, Emmastad Childcare, Hello Kitty, Jip en Janneke, Kermit Peuterschool, Kiddie Care Curaçao, Kids Are Kids, Little Child Daycare, Mi Hogar, Mi Pretty Wowo, Spoiled Brats Daycare. Tambe, manera mi kolega Vladimir Kleinmoedig a indiká, e Brigada Pro Higiena ta operá pa enseñansa tambe. I ayera a bishitá tres skol di fundeshi privá. ku tambe a logra di risibí nan sertifikado di higiena, mustrando asina ku e parti higiéniko a bin ta ser bon prepará. Esakinan ta Curaçao American Preparatory School i tambe HJA Schreuderschool i e delaster ta International School of Curaçao. Mi ke gradisí boso pa boso atenshon i un felis wikènt. Danki señora Lisette Sambo Velder y prome cu nos clausura nos ta bay un rato bek pa señor Vladimir Kleinmoedig. Señor Vladimir, por favor. Danki y pa clausura yamando danki na mi colega sector director tambe pa e trabounan di higiena, e brigada di higiena. Mi ke recorda tur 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 scol, instancia cu ta cla pa cuminsa pa aplica manera nos ta menciona na registracion odim at gmail dot com pa asina wordo programa pa e bishita di e brigada. Mi ke menshoná ku pa loke ta trata preparashon pa skolnan di fundeshi, skolnan spesial, ainda ta hasiendo e preparashonnan nesesario, konsiderando e input ku nos haña via di e liñanan di guia for di Ministerio di Salubridat i tambe diálogo ku Direktivanan di skolnan, sindikato, nos ta tene kuenta ku tur tur aporte ku nos risibí i ta p'esei nos ta tuma tempu ainda pa prepará e reapertura di skolnan di fundeshi i skolnan na spesial debidamente. P'esei nos a menshoná anteriormente, nos ke hasi esaki na un manera responsabel, pues nos ta tuma e tempu nesesario pa esaki, pues pa tur klaridat skolnan di fundeshi no ta hasi apertura ainda djaluna. Djaluna nos tin siguiente reunion ku direktivanan di skol i den siman nos lo sigui reuní ku tur partido ku ta hopi relevante den esaki pa asina nos kana e preparashon i anunsiá hopi pronto kon i ki momentu skolnan di fundeshi, skolnan speshal i e sobrá tiponan di enseñansa lo hasi nan reapertura. Danki. Danki señor Waldimir Kleinmoedig, kende ta e director interino di encarga cu enseñansa. Danki tambe na señora Lisette Sambo Velder, kende ta e directora encarga cu cultura y deporte. Y tambe danki na nos minister di Husticia, señor Quincy Girigorie, pa e informacionnan comparti cu nos awe. Finalisando, mi ke kòrda tur hende ku bo por sigui sigui nos atraves di nos retnan sosial, prinsipalmente www.gobièrnu.cw, riba nos página di Facebook Gobièrnu di Kòrsou, pero tambe supskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta 5640440. Riba esakinan lo bo keda haña informashon aktualisá for di e fuente verídiko, esta for di gobièrnu. Por último, tene kuenta ku durante di e periodo aki ainda no ta permití aglomerashon di hende. Si bo mira esaki, por fabor tuma kontakto ku e number nuebe djeshete i polis lo tuma akshon rápidamente pa evitá ku esaki lo por tin konsekuensia pa nos tur. Lo mi ke invitá boso tur pa mañan Dios ke sintonisá nos òf sigui nos den mesun orario, mitar di 12 i pasa un bon atardi.